Tikupatseni moni kwina kulikonse kumene mukutiona komanso kutimva pano pakanema wanu wa Hope Channel Malawi komanso pa wireless yanu ya liwu la chiyembekezo. Ngati mwakhala mukutitsatira bwinobwino masiku awiri atatu apitawa tidakupatsira ndi programu ina yapaderadera imene timacheza ndi abusa opuma, abusa amene wandi Ps.Victor Ziyenda amene tidakumana nawo mboma laneno kumene achinyamata mu mpingo wa Seventh Day Adventist chigawo chakuno kumwera amapereka mphatso zosiyanasiyana kwa abusa onga awa. Chifukwa cha pempho lanu okondedwa omvera komanso amene mmakonda kuonera Hope Channel Malawi kuti pempha kunena kuti bwanji mupitenso mukacheze ndi abusa aziyenda kuti timve zambiri zokhuzana ndi moyo wawo komanso mbiri ya mpingo. Ife lero tili boma lino la Mwanza pakhomo pawo pa abusa Ps.Victor Ziyenda amene ndi abusa opuma. Ndikupempha kunena kuti mukhale pamenepo musasinthe kanema wanu wa Hope Channel komanso wireless yanu ya liwu la chiyembekezo. Ine dzina langa ndi Kingsley Munyopowa. Bwanji tikhale limodzi. Mwapadera tilandire mlendo wathu mpulogalamu ino, programu yapadera amene ndi abusa Ps.Victor Ziyenda, abusa opuma. Abusa mwe uli bwanji? Ine ndithu ndili bwino. Sindidziwa inunso atsogoleri muli bwanji? Abusa ine ndilipo ndithu. Tamiko kwa basi. Tsopano kubwera kwa abusa. Programu jera uluka anthu ena manena kuti komatu abusa akuoneka kuti ali ndi zambiri zofuna kuti ife tizimve. Zoonadi. Bwanji mudapita kumene kuja mukacheze nawo mwachifasi chifukwa panja unali woti wapompo. Zoona. Koma chifukwa chake dabwera kuti unena kuti ayi titambasule bwino kunena kuti anthu amene akutiona kumaso kutimva adziwe zambiri zokhuzana ndino. Zikumukambiri. Kani kukhuzana ndi mpingo komanso moyo wa tsiku ndi tsiku. Tathokoza kwambiri. Mwina choyamba tipafuna mutifotokozera kunena kuti kodi munabadwa mchaka chanji nanga kumuzi ndi kuti. Tathokoza kwambiri. Ine zoona ndine Ps.Victor Ziyenda. Ndinabadwa pa 15 March 1928. 1928. Kalekale. Ndipo ndikuthokoza Mulungu wandipatsa thanzi ndi moyo wautali. Chifukwa ndakwanitsa ndikukwana zaka 94 zobadwa. Munthu ndinabadwa mbanja la nyakwawa kapena kuti mfumu. Ziyendayo ali ndi mudzi wake. Bambo wanga ali ndi mudzi wawo. Kuti kumene wabusa. Kumeneko ndi kuntunda uku kumwanza, bomba la Mwanza lomwe lino. Koma timayenda tikamapita kuthambani timayenda ulendo wa 10 kilometers kukafika mudzi wa bambo wanga wa Ziyenda kumene ndabadwira. Ndiye bambo wanga analanya kwawa. Ine ndabadwa banja limenelo. Ndiye masuku amenewo anthu amalemekeza kwambiri azija kwawa. Chifukwa amataka pita kuthengo kukapha nyama amonetsetsa atenge bwendo adzapiteke kwa nyakwawa. Ndiye kupita kulenje basi. Mulali mwano umene ujawo. Amocha mwano kuti munthu upite kulenje ukaphe nyama kapena kwape kandi nkhumba nyani ndiyewe kudyaniso amachitika ndiwo. Ndiye amabwera ndi nyama ndithu mwendo kudzapatsa bambo ulemu waje masuku amenewo. Koma azija kwa masuku zimenezo sakuchitika yani. Koma masuku amenewo sikuti amawumiriza anthu koma lali ulemu wawo wongofuna kuthokoza kuti aziwapatsanya kwawo. Ndiye nyumba mwathu simasowa nyama. Timadya nyama pafupifupi nyama iliyonse. Komanso akaphika mowa wina mudzi mwathumo amaonetsetsa kuti atenge mtsuku wa mowa adzapatse bambo. Ndiye mnyumba mwathu mmapezeka mowa nthawi ndi nthawi. Koma chokondweretsa chimene amachita bambo samafuna kuti ine mowa ndimwe iyayi. Amayenetsetsa kuti nsaphunzire mowa iyayi. Ndiye ndimathokoza bambo wanga anandipatsa foundation yabwino yakuti sindinakhale chidako chomwa mowayi. Amafuna ndikhale osamwa mowa iyayi. Ndikhulupirira Mulungu amauza kuti adzakhala mbusa ameneyo usampatse zoyipa iyayi. Ndiye ndakhala m'banja muja sikulu yoyamba ndidaphunzira pa Kapherana primary school. Masuku amenewo timayamba ndi sabu A sabu B. Kuti zimasiyana bwanji? Isinafike standard 1 yani. Ndifudukozerani kuti zimakhala bwanji ife amene tabadwapo mpano kuti mukamati sabu A sabu chani kwinako. Ndikati sabu A ndi sabu B ndi makalasi oyambirira apansi. Tisidambe standard 1 yani. Maphunziro standard 1 yani. Mwina masuku ano tinganene kuti ngati
timasukulu ting'oting'oti timakutsegulirati bagadi that's right that ndiye timayamba masukulu imene ijayo tikatha sabu A ndi sabu B kuchoka apo ndimene timakalowa standard 1 ndiye namba pakapherana kuchoka apo ndimene ndimapita kuthambani mission kukamba standard 1 ndiye kuthambani mission kuja kumalekeza standard 3 1 2 3 ndiye ndatha kuthambani kuja ndimene ndimapita kumatandani mission yokayoka malani kuti nthawi imeneyo ndi kuti masukulu aboma kunalibe masukulu aboma analipo komanso masukulu a mission iso analiponso ndiye ineyo ndi abambo wanga amafuna kuti ndiphunzire masukulu a mission kusiyana kwake nkwakuti mission amaphunzitsa za uzimu amaphunzitsa anthu za khalidwe labwino ndiye makolo amakonda kwambiri kutenga nawo kuatumiza kusukulu za mission kuti akaumbe akakhale ndi makhalidwe abwino choncho ineyo bambo wanga amafuna kuti ndikhale ndi masukulu a mission ndiphunzire khalidwe labwino kuposa masukulu aboma ndiye ntafika kumatandani kuja ndidachita form standard 4 5 and 6 imaliza standard 6 kumatandani kuja ndiye standard 6 masuku amenewo inali klasi yakulu kwambiri yoti ukatha 6 munthu umakhoza kulowa ntchito yokalaliki ntchito neli yonse kandi khozi iliyonse chizungulankhula mbwino onse osavutanso iya zikusiyana masiku ano ndiye ndili chikhalire basi ino tatsekera skulu Pastor Fields mzungu ameneyo missionary amene amakhala pamatandanipo ndi Pastor Khwangwala abusa amene amakhala pomwepo anandiyitana usiku ku nyumba ka Fields akuti tinapita ku union committee ndiye takayamikira dzina lako kuti iweyo upite ku malamulo ukatenge training ya ubusa nthawi imene that was 1949 yeah 1950 yeah 50 ndiye ndikuti ineyo ifika masuku amenewo kuti utenge khozi ya ubusa umayenera kuti uyambe wagwira ntchito 5 years as a teacher ngati mphunzitsi tsopano after 5 years atakuona khalidwe lako ndimene amakuyamikira kuti ukatenge khozi ya ubusa ndipo ubusa kuti ukatenge khozi sumachita apply ya masuku athuwo koma uitosankhidwa kukusankha mwene musalapire kumene kukuabusa inuyo popanga skulu chidwi chanu munkafuna mutagwira ntchito yanji apart from za ine chidwi changa ndithu ndali mafuna uphunzitsi ubusa usini maorganizira ya koma ndimafuna uphunzitsi kwambiri ya ndiye zisanapita uphunzitsikoyi nkumene amandipempha kuti ndipite nkatenge khozi ya ubusa nthawi imene malamulo amachita offer training ya ubusa komanso amachitanso offer training ya uphunzitsi ngakhalenso accounts komanso uchipatala ndiye nali college ndithu masiku ano yangokhala chipatala pomwe yatsala ndiye ndinakhala 2 years ndikumaliza khozi ija ntamaliza khozi ija ndimene amati upite ku Zambia umva ndiye napita ku Zambia ku malo anga oyambirira kugwira ntchito panali pa Mwami Mission malo anga oyambirira pa Mwami Mission ku Zambia ndinagwira ntchito pansi pa senior pastor mbusa wankulu Pastor Yola Mukamwendo atandiona kuti ndili wanyamata kwambiri sadafuna kuti andipase chigawo changa chagayana koma adafuna ndiyambira khala pansi pa mbusa wankulu ndiyambira ndaphunzira kwa iyeyo ndiye ndinakhala 1 year pa Mwami Mission Pastor Yola Mukamwendo omweyo nkukauza ku office ku union committee kuti no mwana uja mwandipatsa uja si mwananso iyani amene uja ali ndithu angathochita kukhala pa yekha district kumpatsa yache mmachita chani abusa ayi ndinali very active kwa basi ndibatha kati abusawo kuchita misonkhano yosiyana ma effort and so on ndiye anandiona kuti ndi bwino ndikakhale chigawo changa ndiye musanapite kumene kwa abusa tatiuzeni zokhudzana ndi Zambia komanso Malawi nkhani ikhudzana ndi chipembedzo Zambia kunena zoona lero ndi wankulu koma wakula mofulumira Zambia anali pansi pa Malawi Union mbuye monsemu zaka zonsezi
anali pansi pa union koti malo ambiri ku Zambia atsegulidwa ndi azibusa ochoka kuno ku Malawi ukagwira ntchito ku Zambia ngakhale makomiti onse amachitika kuno ku Malawi union koma ndikuthokoza kwambiri kuti Mulungu adalitsa ntchito kwambiri ku Zambia lero kuli abusa ambiri komanso matserichiso ambiri moti abusa machoka kuno ku Malawi ine ndimachoka kuno ku Malawi kupita kutumikira ku Zambia kukatumikira ku Zambia ena mwa abusa amene munamukumbukira ndi ati abusa amene anatumikira kumene koko monga Pastor Malinki anagwira ntchito so ku Zambia ngakhalenso Pastor Gwedeza anakhalanso ku Zambia onsewo amagwira ntchito ya Pastor Chimera anagwiranso ku Zambia ndi ambiri azibusa amene amapita ku Zambia kukagwira ntchito ndiye ine nali mmodzi wa amene anatumizidwa nitachoka pamweme paja ananitumiza pa Kalunga Central Church just about 20 kilometers kuchokera pa mwa mission ukafika pa Kalunga Central Church ndiye nakhalanso amenepo 1 year yokha ndimene amati no iweyo tikutumize ukatsegula malo atsopano kumene kulibe mpingo wa Seventh Day Adventist tikufuna kumene ukakhale kumpingo kumene ukakhazikitsidwe ndiye malo wache ndikuchokera mu Chipata about 150 kilometers from Chipata to Chipembe malo amene nagwira ntchito ku Zambia pa Chipembe pafupi ndi nyimba just pakati pa Chipata ndi Lusaka pamene anandikhazika amfumu kutipatsa malo a mission kuti mukhale apa pathengotu patokhatokha manyumba anali kutali kwambiri analisiya pathengo adamanga kanyumba kamaudzu kophoma kachipita kogona ndipo wachezera mkamene ndakafikira ine ndi mkazi wanga moyo nali wovuta kwambiri chifukwa ngakhale madzi timakatunga pa njigo about 1 kilometers kukatunga madzi pa njigo akumwa Friday ndimatopita kwa nthakata mkazi wanga kutunga madzi kuti tikhani madzi Saturday madzi okwana bwino tinakhani moyo nzunzika kwambiri komabe sididakhumudwe yani timantumikira Ambuye bwinobwino takhala paja ndatenga Bible wanga kupita mizi kuti ndikachite effort anthu samabwera ku effort yani amati mpingo umene ngwa chilendo wosunga Saturday kukhala la sabata lawo pachiwero ndiye samabwera ku effort yani kutenga Bible wanga ndipite kachite Bible study anthu kumalitawa akuti no anthu amene abusa amene mutu wawo sukuyenda bwino yani angatenge tsiku la Saturday kukhala sabata lopemphera pachiwero ndiye kenako nakezo no ine nditenge Bible ndiyeke mbokosi ndiyambe ntchito zothandiza ndiye ndili kuyenda njira pena napeza munda wabwino chimanga chabwino inali dzeya zija imeneyo koma muli thengo ndiye ndinafunsa mayi mwana wawo amayiwo amundawo kuti konanga mundawo mwandani akuti ayi ngwa amayi ali ndi mwana wodwala ku chipatala ndiye fa yache mukuona kuti mosalimidwa yani tatacha bwino mawa ndikabwera ndi mkazi wanga ndi makaso tidzathandiza kulima pang'ono ndiye ndatenga khaso pamodzi ndi mkazi wanga kuyamba kulima ndithu dalima 2 days kandime kabwino ndithu amayi aja abwera ku chipatala mpamene amaona munda mwawo mwalimidwa bwinobwino mbali imodzi zikukhala bwanji akuti andi abusa aja osunga pachiwero ndi amene alima mundu amenewo kundilimira ndili ku chipatala ndi mwana ali osatumanso osapemphanso ali ayi wokha ndithu angobula zalima very good chimanga chabwino kwambiri ndiye mayiyu anabwera ndi dengo la chimanga kudzatithokoza losomeka bwinobwino ndithu tapeza afika kuti ayi ine nali kuchipatala ndi mwana kudwala anachita adimiti ndiyeno ndabwera ndikupita kumunda ndaona ndime ekulu ndithu yolimidwa chimangaso chikuoneka bwino kwambiri ndiye ndafunsa ndamva kuti ndino amene mwagwira ntchito imene ndakazano ndiye ndabwera kuzakuthokozani chimanga ichi ndino alendo mwese chakudya ndiye tidakana poyamba kuti ayi ife tangothangatani sitifuna kuti malipiro yani akuti ayi ndithu tengani
kenako dagenzo ta mwinaso tikapandaso kulandira timukhumudwitsa mayi ndiye tidavomera kutenga chimanga cha nkulandira amayi nkulandira tatero tapeza wiki inayo sabata inayo akubwera mayi uja yemwe uja akuti ine ndadzaone imene mapempherera ndadazo mwabikani apa timapemphera nyumba ine mkazi wanga anthu awiri basi ndiye ndatenga baibulo nanke mbokosi uja nkuntulutsa kuyamba no kulalikira maulaliki wacho khanga ndi bible study zonena kuphunzitsa za sabata ubatizo nanga akufa akafa amapita kuti soona lichoncho ndiye mayi uja pochoka amaya kwathu kuphika chakudya kumpasa kuti adye kumapita kunyumba kwawo kena sabata inayo anabwera ali ndifuna mundirembeno ndikhale mmodzi wa ino tapeza kuti munthu mmodzi watani wapezeka uja damulimira munda mwache muja ngati anthu atatu kenako ndamba maliro mudzi mwa achikalamba maliro mwana wamwalira mnyamata wamwalira ndiye ine ndinaganiza kuti no njira bwino ndikagule nawo pambaliropo anali ampingo chikatolika maliro mwanayo anaye mpingo katolika ndi makolo acho omwe ndiye natenga mphasa yanga ndi bulangiti kupita kumaliro kucha basi nditu nagula pomwepo the whole night akamemba nyimbo akatolika kati amayi Maria ine ndati inde kuvomereza ndithu kwavomereza nyimbo ijanga kale sini maidziwayi the whole night mango ndikulandira basi the whole night kuimba nyimbo moto ukati uzime basi ndimasongeza moto uja kuti nkhope yanga adzione kuti ine ndili pomwepo ndati anthu amene akandikonda ine basi mpingo wanganso atani kodi aukonda ayi nzonadi kunja kwacha anthu akuyamba kuyalula mphasa zipita makwawo ndiye ndaona ankhoswe afunafuna mphasa kuti apenge coffin bokosi la mwanayo anyamatayo ndiye ndikuti kutero kwali yati ufulafula mphasa tipange bokosi ndati iyayi musapange bokosi la mphasa iyayi pitani kwakalepentera panseupo kuti no mutenge mwezo wa mwanayo ndiye akapange coffin bokosi la mwanayo ndalama zake ndipereka ndine alo ndati chabwino ndiye anatenga mwezo uja pita kwakalepentera ukapanga coffin ine nkukula nsalu yoyera kukhoma nkati muja mwabwino mangati machitira muja ndiye adatenga bosi ija kubwera nalo mmene timatulutsa maliro anthu amanena kumbuya kwako ni mamba kuti bokosi lotiro amene apangisa bokosi la mwanawo maliro wa mwalirayo ndi aja amasunga pachiwero waja abusa nyenda amenewo kumalitosa ine ni mamba zimene zati amalinga nangu ndidziwa ndiye basi ndithu maliro aja adayikidwa tatakuyika maliro aja tapeza amake a mwanayo anamwalirayo ndi amunawo la sabata lathu akubwera kunyumba kwathu kucha ndiye akuti ayi tabwera kudzapemphera tione tidzapemphera nanu tidzamve mmene mapempherera ndati mwayindu umeneyo baibulo jenambisa mbokosi uja nkuntulutsa kuyamba no kulalikira ndiye kenako sabata inayo abweranso akuti tafuna mutilembe tikhale mmodzi ya mpingo wanuwo aja ndakulira bokosi la mwana aja ndi mayi uja amene ndakamulima munda uja anepa awiri azibambo ndi amayi amene tidampangira bokosi la mwanayo ndi uja olima uja ngati 3 ndine ndi mkazangayo tukali 5 tambo kuchuka kagulu ndiye tipapemphera nyumba tupemphera chonchicha ndiye panabwera njambala yuna waja amabwera kudzapemphera nafe koma sadaonese chikiti chopereka dzina lacho ndi mlembi pa registrar iyani dzina lache Damiano ndiye Damiano uja amabwera kudzapemphera nafe akatopemphera ndimabwera kwawo kupita kwawo koma sadafike poti apeke decision yakuti ndi mlembe mkatikisi mu registrar iyani basi no Damiano wambodwala kunyumba kumudzi kwawo kuja ine matenda asidatani sindambeya nikadakhalwe ndawamba matendawo ndinalapita kukamuona
koma sinampite ya ndiye akudwala Damiano adauza bambo waje ndi mai waje ali ndofuna mukanditanira Pastor Ziyenda atalipempherere ali no iwetu ndiwe katolika ine nine katolika sese makolo ako ndife akatolika ndiye sidingapite kwa Pastor Ziyenda kuti adza kupempherere iyayo chime tikite ife tipite kuminga mission kuti tikauze ansembe abwere adza kupempherere ndiye bambo waje anapita kuminga mission kukaitana ansembe wansembe wachizungu masuku amene mumapalichi monsemu nkuti mulazungu okhaokha masuku ndimene akupezeka anthu akuda ndiye anabwera wansembe uja wachizungu panjikapo tululu kudzafika pamudzi muja mudzi mwakawaza ndiye atafika analowa nyumba muja kupeza Damiano aligone ndiye Damiano anadzuka nadzosa khosi lache nkuyang'ana bambo mfumu uja akuti kodi ndino Aziyenda akuti ine ndine bambo mfumu ndikuchokera kuminga sine Ziyenda yayo ali chabwino ali dabwera zokupempherera ndiye anapemphera pemphero ino ayamati pemphero lodzoza akati pemphero lodzoza zo the last prayer pemphero lotsiriza lakuti munthu achira kapena amwalira ndiye anapemphera bambo mfumu uja kuzazoza monga amene amachitira basi nthawi yomweyo Damiano kumamwalira ndiye atamwalira pamene ndamva ine uthenga tsopano kuti Damiano nyamata uja amabwera zapempherana kunyumba kwanu uja wamwalira koma anafunanso inuyo mutapita kuti mukampempherera kudwala koma bambo aja adakatenga bambo mfumu kuminga mission anda ali wamwalira ndi wamwalira sindimamuona pakatipa ali ayi wamwalira ndithu amadwala ndiye nanyamuka ine panjinga yanga yakapalasa kupita kumudzi kwa Kawaza ndafika kuja anthu ali abwera pamaliro basi ndo nango na anthu aja akukhala magulu akhristu achipingo chikatolika ndiyezo anthu azo amati maliro wangofuna agawana anthuwa asepensite atenge mbali akatolikanso atenge mbali bambo mfumu atenge mbali ndiye adagwirizana ine nkumamva kuti anthu akupangana zimenezo ndiye nimapemphera mtima mwanga kuti please zimenezi zithekedi basi ine nditenge mbali ndilalikire pamaliro pano ndiye kenako anamuza bambo mfumu sadavute ya alo chabwino zili chonche ndikalalikira kujeni kumanda potanza athu akatolika amawaza madzi oyera mmanda akaika munthu uja ndiye adafuna akete zimenezo kumanda ali uyuyu Ziyendayu alalikira pano pa nyumba ndiye adandira na bambo mfumu uja ali ayi ndifuna maliro akuti tigawane ine ndikalalikira kumanda iwo alalikire pano ine mumtima kuthokoza Mulungu koma ndithu zithekadi ndilalikire ne pano mwayi wanga ndi umenewo ndiye afika nthawi yolalikira ndinayimirira ndambo lalikira kulalikira mulunguso nkundipatsa uthenga wamphamvu kulalikira pamene pajapo kwambiri ndiye ndisanatseke kulaliki uja china chidandiuza alichita apiro usanakhale pansi ya chita apiro mudzi wa pamaliro ife silichita apiro ya tikambango lalikira koma tsiku limene linachita apiro choto mtamba mumtima muchita chakuti itanira ndinayitani ndati amene ali kufuna kuti apereke mtima wace kwa Yesu kuti pamene atalowe m'manda monga Damiano adzafe mwa Yesu ayimike mkono manja 50 anthu 50 adayimika mikono pamwamba 50 ndiye ndisanatseke ndidalengeza kuti ino amene mwayimika manja anu kuti mumfuna mulandira Yesu tikakatha mandawo tikachoka mandaku tikabwera pa nyumba pano tonse tikabwera pa nyumba pano kuti ine ndidzakuoneni ndiye zona titatha mandaja kuyika maliro kumanda kuja tabwererako tabwera paja pa nyumba paja anthu aja 50 onse aja panebe mmodzi achita misiya anabwera kudzakhala pansi chocho ndiye ndikuti ayi ndifuna ndikulembere mayina la sabata limene pamphera ife mubwere
kunyumba kwangako kuti lidzapemphera limodzi ndiye anthu aja zoonadi sananyoze la sabata lafika anabwera wonse mu nyinji wawo pipita wonse ayi anabwera kunyumba kwanga uja ndiye mungathe kuona kuti nyumba yatani tsopano yachepa taphatikiza ndi anthu 5 lero sono akona 55 kanyumba kachepa ndidakapemphera patsinde pa damba kusankha patsinde pa mtengo koma ndiona kula mwachangu tumpingo kwambiri tsiku limodzi ndiye a mission kwauza ku union Malawi union paja Zambia uzanda Malawi andra Malawi union Malawi union salaputeso ya adambo gula njero kuti aligulira njerwa kuza Misiri kuyamba banga chalichi lija kutha kuhamba manga nyumba yanga ine nkuchoka nyumba kaja kamsasakaja kupoma kaja kukala nyumba ya malata ya bwino ya njerwa ndiye takwakazikika mpingo tsopano mene ndimachoka pamalopa 1963 transfer back to Malawi kubwerera ku Malawi ndinasi ya Kristo opalizidwa kwa 365 a Kristo opalizidwa 365 mpingo ukulu kwambiri ndiye anandisida transfer kupita ku Malawi kubwera ku Malawi kuno malo anga oyamba nkuchoka ku Zambia yako anali pa Nzimba mmene mukuli headquarter ya North Malawi Conference ili pa Nzimba kodi inali pa Nzimba poyamba ili pa Nzimba poyamba kumamba no araisintha ili pa Nzuzu ndiye nakhala mine mujamo nkundipasa department ya publishing and Sabbath school ndimene ndimamba kuyenda kumpota kuja kunkana ndi chita promote publishing and Sabbath school ndakhala mine kujako sinachedwenso yani ndimene amati transfer to Blantyre kukakhala ku North East munakhalitse nakhala 1 year yoka chabuno ndimuna kali ku North komweko tatifutukuzane zokhuza ndi Lwazi mission ku Lwazi mission kunali workers meeting msonkhano wa ntchito azibusa ndiye monga nalina kale kuti Malawi union amaphatikizaso ndi Zambia ndiye ineyo nali ku Zambia nthawi imene kunali msonkhano ku Lwazi mission ipo ndiye anandiyitana kuchoka ku Zambia yako kuti ndipite ku Lwazi mission ku workers meeting msonkhano wa abusa achigawo cha kumpoto ndiye basino ndinanyamuka ku Zambia kuja kupita Lwazi mission ndiye dili ku Lwazi mission kuja ku msonkhano wa ntchito kuja mbuyomu ku Zambia yako pa nyumba pangapo unabwera mkango usiku kudzazungulira nyumba yathu ija kanyumba kathu kaja kuphuma kaja nkumamva nkazanga kuti chirombo chabwera kapata adzuke mmawa apeza mapazi ndi unali nthawi dzinja kuzungulira nyumbayo mkango Ndoni kunali kuopsa kumene kwabusa ine ndili ku Lwazi mission kuweka meeting kunali kuopsa basi no kenako ndabwera ineyo kudzafika pa nyumbapo nkazangu kuti bambo ife tinganachedwa ndi mkango mupite panjapo nkhonde mumuona mapazi ina anabwera mkango usiku ndiye wazungulira nyumba yathuyi ndati pepa tiye ndikwere pansi tipemphera ndakwera pansi kupemphera kuthokoza Mulungu kuti wapulumutsa miyoyo ya anthu ya mkazi wanga ndi mwana wathu mmodzi woyamba ndiye mkazi anga chodabwitsa chache mwanali mayi wodzipereka ku ntchito ya Mulungu chifukwa ano sadanandaule kuti anene kuti inu bambo lemba likalata yopempha transfer tichokeko titha ndi mikango kuno si ntchito iya sadanandaule ya koma anakhala chete nkumapitiriza ntchito yathu muukondwa mosangalalanso ndiye basino ntchito yayi tabwera ku Malawi kuno ndiye tinapitiriza kukhala ine publishing director ku chigawo chakumwera kuno atandichosa ku Mzimba kubwera ku South Malawi Conference ndakhala 10 years ku South Malawi Conference mujo ndili kugwira ntchito ndiyeno kenako ndimeneno Mzungu amene anali union public director amapita kwawo ku America ndiye anandisankha ineyo kuti ndikalowe malo mwache ku union ali public director president nthawi imene ngutali pastor Wilson
Pastor Fred Wilson mzunguso amene ndikuti ndamene administration inali azungu koka masuku amene anazungu koka ngakhale ku field conference monga South Malawi conference uja president anali mzungu kekazo why azungu amaganiza kuti basi wowo ndi amene angadziwe bwino ntchito kuposa anthu akula chikopa chathu cha maiganizo ndifa silingathe kugwira ntchito ya koma ndikukonda kwambiri lero kuti ntchito lero ili manja mwa anthu akula ndiponso ntchito sikuyenda bwino kwambiri ndiye nali ine woyambirira kukhala pa mpando wa mzungu mu the whole Trans-Africa Division. Trans-Africa Division iyo amachita kwambaini maiko awa Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, South Africa, Mozambique and Malawi. Amapanga Trans-Africa Division. Masuka amene wo. Headquarters ndali ku Harare, ku Zimbabwe. Ndiye ineyo musada kilo bende kwa busa. Mwandi kumbusa zokuza ndi chituzi ichi. Ya. Katuse ndi sambiri. Muri nyamara ro mene. Ndi nyamara. So pano ndakhala pa mpando waje. Ndiye mu Trans-Africa monse muno mmene nthawi imene yoyo mulazungu kawoka ine nali munthu woyamba wachikuda mungathe kuona apa chakuno alemba chonjo pali mawu apa mchingerezi akuti J.A. Ziyenda, that's right, Southeast Africa Union Publishing Director, that's right, now Malawi Union, that's right, taken from 1978 78 the first black man to take the leadership of the Union Publishing Director. Exactly. Move the whole Trans-Africa Division. Exactly. Do you include Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Malawi salimwe, Zimbabwe limwe. The first one wakuda kukhala pa mpando wachizungu as a Union Publishing Director. Inali newspaper la ine nango totola mene pajapo nkujigulitsa ndi chipicha che ndimene chichi ndimina mawu awalemba anali pajeni pa newspaper pomwe awa onse wawa chabona that was an experience zinali zotani munamba bwanji so pano ndakhalano pa mpando wa mzungu maiko nsana chulaja amanga na maso ku Malawi tione ntchito yenda bwanja ya publishing poti watenga munthu wokuda ena amakaiko ifa ntchito si khala kanthu anthu okuda waluzoendisa sangakwanitse ya koma ndikufuna ndikuze ndikwamika mulungu adalitsa ntchito kwambiri yanga ndiye ndakhala pambadwa paja anachita msonkhano publishing council ku Harare ku Zimbabwe ma publishing directors onse amaiko anachulaja Tanzania, Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, Malawi ndakasonkhana ku Zimbabwe kujeni Zimbabwe ndiye munthu wakuda nali ndeka onse wanalazungu kawoka yafika nthawi ya maripoti ali tikufuna tipe maripoti aliyense apereke maripoti mmene ntchito yake ili kuyendera ku union yake ndiye anzanga adapereka maripoti yawo aja ineyo ndisanapite ku msonkhano uko mulungu adandiuza kuti iwe ripoti lakolo ukalilemba ulichite duplicate makopi ambirimbiri kuti aliyense ukampatse kope yake msonkhano uko osati ukuchita kope imodzi tukawerenga weka iyayi koma ukampatsa aliyense ndi natengene makope angapo ambiri ndithu basi atandipatsa nthawi kuti ndipereke ripoti basi natenga aliyense kumpatsa kope m'manja mwace ndiye ndimawerenga aliyense maonanso Pastor Joe Hunt amene anali General Conference Publishing Director anali momwe mu msonkhano umene anabwera ku msonkhano umene koko ndiye tamaliza anayimirira iye uja akuti nonsenu mwapereka maripoti yanu koma ripoti limene lagwira mtima ndi la Pastor Ziyenda munthu wokuda Publishing Director wa ku Malawi Union wokuda munthu wokuda osewa nazo chifukwa ineyo ripoti wandipatsali ndipita nalo ku General Conference ku America
ndikampatsa president wa ku America akaone imene ntchito ya Malawi mmene ntchito ya mulungu ikuyendera ku Malawi Union. Pamene nonsenu mapereka ripoti lanu sindibe kope ya ripoti lanu ya nangene ndikalankhula bwanji zinyamwana ichi ndaiwalaswa kale koma uyuyu wa Ziyenda uchilamula kwambiri chifukwa watipasa makope aliyense kwa ife pochoka paticho kwanawo maripoti amene ajawo kuti ine ndikatenga ndikamuonese president wa General Conference wa America. Inu munamva bwanji abusa? Ine kumba ukoma basi akundisimba ineyo ajasambeke zoli ndati no tsopano koma kwaje ripoti yanga lijanso ndapereka la 1 year imene grade ntchito komanso ndikuperekaso 1 year imene mzunguyu asanachoke adataniso anagwira ntchito kuchita comparison kuyerekeza nkuona kuti maripoti yanga aja number of baptism anthu operekedwa ambiri kuposa amene anachita mzunguja ali pampando kuona ma effort kupanga proof unena kuti anthu akuda ali kutekeraso kuti anthu akudaso ali kutekeraso ndiye pa newspaper imene iyi adalemba kuti mulungu saona chikopa cha munthu yani. Okay. Kaya ni munthu wakuda kaya ni mzungu afuna kumdalitsa amandalitsa. Ndiye Pastor Ziyenda ochoka ku Malawi wachira chitakuno kwambiri kuposa amene alali mzungu masiku ameneyo. Anthu onse nkutani kodi nkumvetsetsa kuti komadi nchitaenda kuno kwambiri. Ndiye nakhala ku union kuja 10 years. Ndikulira so transfer back to ku field ku South Malawi Conference. Kukakhala president wa South Malawi Conference. Okay. Kutenga malo hapa sita Zintabira. Iwo hapa sita Zintabira. South Malawi Conference president wembira anali okuda. Poyamba anali mzungu mbuyo mwanala zungu kaoka. Koma president oyambira wakuda ku South Malawi Conference anali pasa Zintabira. Okay. Ndiye wamene amachita transfer kuti sono akapume apite kunenu ku home yawo achite transfer akapume ndimene amanisankha ine kutenga malo awo apa lady Pastor Zintabira. Ndiye nakhala 10 years ndili president wa South Malawi Conference. Mulungu adalidalitsa kwambiri chifukwa ntchito yathu idayenda bwino kwambiri. Panalibe maphokoso timagwira bwino kwambiri ndi mofesi wathu muja. Moti Mulungu adalidalitsa kwambiri ndithu. Ntchito ina imene ndidachita imene sidakhazikike mbuyo monsemu iyayi inali yoyamba kukhazikitsidwa m'masiku anga inali msonkhano uja wa Big Sabbath. Yes, Big Sabbath. Big Sabbath. Ndambisa ndine imene uja. Big Sabbath. Big Sabbath. The whole Malawi. The whole Malawi ndambisa ndine. Ngati lero akuchita Big Sabbath ku Central, akuchita Big Sabbath ku North, ndi ku South. Oyamba wache naline. Tatifulo kuzera nchirikati cha zinamba bwanji. Big Sabbath ayi nakatingirene ku America. Okay. Nditapita ku America aku America ako amati akathansonkhano misasa for example mwati muno Malawi muno sinaini nsonkhano misasa yatha. Alright. Ndiye ikatha misonkhano misasa ija mu conference ija ndiye amapanga big field camp meeting. Kuti conference yoka yonse mamuka South ija yonse ino South Malawi Conference ino yonse ino anthu asokere pamodzi. Kutseka msonkhano wawo wotsiriza okulu. Zomveka sokuma. Ndiye ineyo nakhala nawo msonkhano umene wowo. Koma anzathu ngamwayi chifukwa ena amagona bagalimoti awo sapanga misasai ena amagona mahotelo namayitogera bagalimoti ndezi mafewera. Ndiye ineyo ndaona kuti no kuti taitane anthu adzagonepo mpano pa office pano ndiyita msonkhano misasa nzovuta kwa munthu waifa anthu akuda. Ndiye ndidangoganiza kuti pakhale 1 day ikhale Big Sabbath yakuti field yonse isonkhane pamodzi. Chinali chaka chanji chimenecho? That was 1980. 1980. Pamene munapanga introduce kunena kuzika Big Sabbath. Big Sabbath. Muli president wa South Malawi Conference. Ndili president wa South Malawi Conference. Kapena kuli field nthawi imeneyo. Ili field nthawi imeneyo au ikuchela field. Chabwino. Ndiye ngati lero kuli Big Sabbath imene ikuchitika lero iyi. Ndidambisa ndine ndili president wa South Malawi Conference masuku ameneyo.
china ndiye zija zo nditachite chenu nditapita kwa America pepa la mwayi ndifotokoze za pepa la mwayi ndifotokoze tsopano. Ndiri kutenga course ya ubusa ku Malamulo 1950 ndinapempha kuti ndidzigwira ganyo kwa mphunzitsi wathu Edwards Mzungu ameneyo amene amatiphunzitsa ngati nyamata pakhomo ndichicha panja zungula nyumbaje kuchecha kusesa nyumba kukolopa kumthangata mkazi waje zintchito. Ndiye ndikusesa panjapo ndidaunjika mapepala wonse ndi maudzu pamodzi. Ndiye natenga namba kuola zimapepala zija ndi maudzu aja kuti tikeke ndasiti bini ndidziwoche. Ndiye nditatenga zimapepala zija kapepala kamodzi kadauluka kuchoka pa natenga kula kadauluka pepere kwafika ngati apo. Ndiye ine ndinapita kukatola kapepala kaja ndatola kapepala kaja kuwerenga ndapeza pali programu ya Sabata School ndi ulaliki imene idachitika ku America. Ndikhulupirira programu iyi inali ya Mzungu amene Edwards mmagwira ntchitoyo ndingasani kwawo ku America. Ndiye ndawerenga programu ija ndaona amene atenga tsiku limeneli Sabata School ndani nanga alalikira ndani nanga atenga pemphero loyamba ndani. Ndiye nakhala ndichidi ndi Pastor Johnson amene adalikira tsiku limenelo ku America ko. Ndiye koma Jesu kapepala kana ndi address Johnson dio ine ndati no ndimulembera kalata Johnson inatenga kalata yakulembera nkuposita ndati ndapeza kapepala ndikugwira ntchito kwa mzungu wanga mphunzitsi wanga Edwards. Ndiye ndapeza kapepala ndiye kapepala kaja kali programu iwe ulalira tsiku lakutaya kuti kumenekoko muli ndi programu. Ndiye ndafuna kuti tizilembera makalata ukhale my penipo. Ndiye adayankha ndithu ndakonda kwambiri kuti wapepa amene wapeza kapepala kameneko ndithu nzoonadi ine ndakonda kwambiri kukhala penipo wanga. Ndiye ndambolembera makalata. Ndiye tsopano atandisankha kuti ndipite ku General Conference session ku America. Ndinapita ndiye 1980 ndiye ndidamulembera kalata uyu Pastor Johnson. Ndati ine ndikubwera sinimadziwana makalata ndikubwera ku msonkhano wa General Conference session ku Dallas, Texas. Ndiye iweyo uchoka kwanuko umene makhalako ubwere ku Dallas iko ndidzakomani ndidzakudziwe iwenso dzandione takati mmene kuti tulembera makalata kwa 16 years. Ndiye iye uchata ndiyakati kuti no sindingatiso ndipite kumene koko koma iweyo ubwere ku nyumba kwanga kuno udzafika ku nyumba kwanga kuno utenge masiku a holiday yako kuti unyamuke mofulumira ubwere kuno. So nthawi ikadzakwanira ya General Conference meeting iyo udzatenga ndege from here ku Dallas kupita ku Dallas, Texas. Ndanyamuka ukafika mu London kuchoka mu London kukwera ina ndege ukafika Chicago. Ku Chicago uchasonga kukwera ina ndege ukafika Portland, Oregon. Kumene ndapita ku Portland, Oregon. Munasangalala kwambiri kwambiri kuti kanali koyamba ndi kuona kuti ndege ya anthu yodzaza ndege koma munthu wakuda nayi ndekha. Ndege yakulu kwambiri yotenga anthu 500 koma ine munthu wakuda nayi ndekha. Ndiye amati kuti amene akuchoka kuti ndafika Portland, Oregon airport ya gwa ndege basi ndithu ndapeza anthu aja adzandichingamira. Adangodziwira kuti munthu uja nduyo nanga zonse sadzukokoka munthu ulendo ali ndiweziyana tati ndina ali tadziwa ndiweyo ntabuleza kuchingamira tilola ngalimo tidzipita ku nyumba kapepala kamwe ayitu. Ndiye ndafika ku nyumba kwawo kamene nakatula zina zisizimofundika mungu zita iya zina tofunika osango manga proteza zonse nanga kupanda kapepala kamene kabusa America mukanapita sina kapita iya
kapepa kamwayi kapena munakatula kumalamulo ndikusesa muli nyamata osesa ndili nyamata wakusesa pakhomo kapepa Mpaka kalakhala liso likulu kwambiri ndiye ndakhala nyumba muja mwayi waja ndilandira ndiye adakonza program yakuti Wednesday meeting ngasiti machita Wednesday anthu inayi alright ndikakhale ndili pachali chilina ndikalalikire kutsekula sabata ndikakhaliri pachali chilina ndikulalikire kwazuka kauka menemo msonkhano wa 11 to 12 service ndikakhale ndikalalikire sopena pachenso ndiye amalitenga pakene bulu nawauza zibusa aja kuti ndikubwera ndi mulendo azalikira umene kuchako munaenda madera ati ndiyani ndaenda madera mbiri Portland ndijetu Portland yense Oregon mpaka na kuzafika Washington state of Washington mpaka kufika wala college kumene kundakafika monsemo ndiye ndimalalikira ndiye ndikatolalikira amandifunsa mafunso kuti kodi ali kodi kwa Malawiko kwa Afrikako nchite kwenda bwanji ndiwe president ndiye ni mauzo kuti nchite kwenda kuna kwambiri koma movutika wani akhristu alipo ambiri koma abusa ndi ochepa kuyendanso transport alibe ayenda bwanji njinga palasa nchiyani mwina ayenda pansi ndiye azungoje amamba chisoni wina nkubalonjeza kuti no ine ndigula njinga za moto ukapatsa abusawo wina akuti no indigula njinga zakapalasa ukapatsa abusawo azikaendera wina akuti no zigawo zazikuludzikulu zoka zigawe zikachepe ukalembe abusa ena anyuwani tiziwalipira ifeyo every month tizilipira ndalama ndati ali ukafika kwati ulidzibise kuti wafika tiyambe kutumiza zimene zozo ndiye nawuzanso kuti akhristu athu ambiri zovala alibeya ngausiwa zovala zimene akagwirira ntchito kumunda Friday amachapachapa zonzo kunkana zochali chokapemphera ali chabwino wina akuti no ife tizilipira second hand clothes zovala za zakaunjika mene ndiye ndafika kuno ndalembera makalata ndafika yamba kutumiza zijazi zona alisala ndikhumudise yayo kana ndibise mala nthawi nandira mabelo azovala zokwana 80 barrels mabelo koka akulu chonje 80 bags barrels ndagela anthu machalichi ndeni mapita machalichi mkanawa gaila nato kwa gaila anthu machalichi wina kugula njinga za moto kwa basa zibusa wina kugula njinga za kapalasa kwa basa zibusa ndiye ndaona ndithu kuti zinthu zayenda bwino chabwino ndiye munapo pitirira ndi programu iyi programu yapadera imene yapita ija munazakambapo zokhuzana ndi kusankhidwa kwanu kukhala nduna ndi president oyambirira Malawi muno kuti munasankhidwa kukhala nduna Minister of Local Government tatifotokozerani kunena kuti ntchito imayenda mutali nthawi imeneyo chifukwa tidakulekera paja kunena kuti mwasankhidwa mwapita ulilongwe kuyambira nthawi imene ija kupita tsogolo mu mbiri kwamba zoti bwanji ayi ine sinachite ndaleyi monga mina amachita ina kampeni kuti mundisankhe ndikhale MP mbekenako ukakhala MP nakusankha kukhala nduna koma ineyo President Kamuzu Banda nango ndisankha kuti ndikhale nduna ya maboma ang'ono ndi chituko cha m'midzi zimene zidachitika nzakuti andidziwe Kamuzu kuti machita misonkhano ya mapemphero imene imachita kuti National Service of Worship imachitika July 6 sanakwane yayo kumene timakakomana pamodzi ndi Kamuzu yemweyo kumachita misonkhano ya mapemphero ndiye machalichi angapo monga chalichi la Katolika CCAP Hindu Asilamu Anglikani Seventh Day azibusa ampiko imeneyi timakhala pamodzi ndiye anzanga aja adandisankha ineyo kuti misonkhano imeneyi wolalikira uzikhala iwe Ziyenda ifeyo tizikatenga mbali monga mapemphero kapena kuwerenga spiritual reading kuwerenga lemba koma iwe wolalikira uzikalikira ndiweyo ndiye tikakomana kukwacha lero masuku ano ndi kumene kuli office ya TV koma timakomana kumene kujako kumisonkhano ya mapemphero pa July 6 sanakwane
ndiyene ndimalalikira misonkhano yonseyo ndiponso pa free marriage matters day timaitanso mapempheronso kupemphera amene anafera ufulu pamene timalandira ufulu wodzilamula tokha ndiye amandipemphanso ndimalalikira ndiye kamuzu yankumanitani kumandiona tsiku lina zidapezeka kuti mlongo wace wa kamuzu gogo Chatinkha banda anamwalira kuti kukasungu ndiye kamuzu adalamula kuti maliro amene wawa ayikitsidwe ndi Pascal Ziyenda ndiye ine dangolandira foni kuti kuno kuli maliro mlongo wace wa kamuzu wamwalira ndiye akuti nuyo ndiye amene mudzachitsa malirowa choncho tatumiza galimoti kuti lidzakutengeni komanso akuti pobwera mubwere ndi kwayala ya malamulo kwaya kamuzu kwambiri amakonda malamulo kwayala kwambiri amakonda kwambiri ndiye ine ndachita haya galimoti ije ni basi ku UTM kukatenga kwayala ku malamulo mtsogoleri waje nthawi imeneyo anali Pastor Gibson Moyo amene amatsogolera kwayala GS Moyo ali kumpoto ndithu ali kunzuzu ndiye amene anali kwaya director amene amatsogolera kwayala ndiye inali kamuzu amayikonda kwambiri kwayala yathu ya malamulo ndiye nanyamuka ine ndakagona ku Kasungu ini basi no mmawa ndimene timapita kumudzi kumene kunali maliroko ndiye ndimalalikira ndithu kamuzu ali ngati apa pakati patagona chitanda cha mlongo wake ndiye ndimalalikira ndati ukakhala wokhulupirika mlongo wako ukakomana naye mufuma kumwamba ndiye kamuzu amandiona zimene zichazo tsopano ndandira pension ndabwera kuno kumwanza wina nzanga mbusa ndiye ndandira pension ija 1993 ndabwera kuno kumwanza ndiye kamuzu poona kuti sakundiona misonkhano ija ndimene anati ndifuna mutume uthenga ndione ndinayi mayo Ziyenda abwere kuno kusanjika ndiye ine dande uthengawo kuti kamuzu akukuyitana madzulo ndiye akuti popeza matransport kuno kumwanza ngovuta atumiza galimoti kudzakutenga ndiye ine ntomazimiwo akundiyitana kamuzu kusanjika koni chachitika nchani ndiye basi usiku ngati ma 8 o'clock ndimene galimoti libwera pa nyumba panga pano ndiye galimoti munepa anthu atatu konkulu nyumba chomwe ine munepa anthu atatu mmodziyo ndimandziwa ndiye ndanditenga kupita naye kuseriko panjapo ndiye ndinafunsa kuti iwe kamuzu akundiyitana kuti ndipite kusanjika mawa chichitika akundifunirachi ndiye akuti ayi ndithu khangati akupatsani ntchito chabwino ayi nalowa galimotimo koma ndili wa mantha poti boma la kamuzutu boma linali boma la discipline ndiye ndamboganiza ineyo kuti kodi ndalakwa kapena ndalankhula zina zonyusa chipani tsiku limenenso it was Monday dzana lachere Saturday nkuti ndalalikira pa Mwanza Main Church ndiye ndimaganiza kuti kabwino ulaliki wanga ujamalalikira uja ndalankhula zina zache zokhuzana ndi chipani kuona kuti sinalalikira za chipani koma ndithu ndalalikira za Yesu yekhayo basi ndiye ndalowa galimoti muja komabe ndili wamantha ndiganiza kuti mwina ndikakafika pa Zalewa akanimanga manja ndi miyendo kuti ponya mnyanja kuti ndikakhale chakudya chang'ona koma ndapeza bridge paja tauloka bwinobwino tapita koma ndambo china mantha kuti ndikafika kuchichiri prison ku high school koma nditafika mtawuni muja pali shop apa ndimati kandodo kona shop sipakona apa ndapeza galimoti likukhota likupita ku Mount Soji inoganiza ndikafika ku Mount Soji ndafika ndatuluka galimoti ndalwa hotel muja ndafika pa reception ndali ndine Ziyenda ali yes makiyi anu ndi awa
1993 meneyo. Makiyi anu ndi awa. Room mukagone 122. Komanso chakudya chilipo, madzi alipo musambe. Ine basi ndithu kuyeija kusamba ukagona room mwanga mucha. Mawa amene mati 9 galimoto lomwe janso latulukira alitiyeni ndipende mapita kusanjika. Tafika kusanjika kuja, tafika nyumba ya alendo imene amalandira alendo. Basi bodyguard yawo akuyimirira kuti His Excellency akubwera, yimirirani ife tonse. Ndiye munyumbamo ndakapeza muli malemu adereza, malemu Nsanja Kwamba, komanso ngakhalenso olemekezeka John Tembo ane momwemo. Kutipo ndipasa ntchito ya anthu achite ngati umboni aonere umboni, achite umboni. Ndiye anabwera kamuzu nakhala ngati apo, ine kukhala ngati pala. Ali Ziyenda, wafika ndafika bwana. Ali ndakhala ndikukusuwa misonkhano ya mapemphero. Ndiyambo ndapita ku Mwanza, ndapita ku Mwanza. Ali ugwira ntchito yanji ndati ayi basi ndingokhala ndi pension basi. Ali ndifuna ndipatse ntchito lero. Ndati mulipatse ntchito lero inu bwana ali ntchito yanji. Ali kuyambira lero ukhala nduna ya maboma ang'ono. Ndi chituko cha mmodzi cha kumidzi. Kuita kusankhani. Undisankha ndithu. Sini nachita kampeni kuti ndi musankhe ine ayi ndithu koma kungo ndisankha ndithu. Kundidziwa kamuzu. Atangulankhula mawu amene. Ine namba dzumanzi kwambiri. Chide kuno ngati imeneyo ine. Nditha ine. Ndi namuza kamuzu sindabise. Kuti ine ndakhala mbusa zaka zambiri. 40 years ndikugwira ntchito. Ndiye sinachite ndale ya. Ine ndale sindizitha yayi. Ndiye adanena kuti iwe Ziyenda ine sidale wandale poyamba ya. Ntchito yange ndine dokotala wa chipatala. Koma ndaphunzira ndale momwe muntalowa. Ndiye iwenso uphunzira ndale utalowa. Munthu akafuna kusambira nsambi aphunzire nsambi ya madzi saphunzira pa mtunda ya. Amaphunzira ali madzi. Ndiye iwenso tikuponya mndale uphunzira momwe. Ndati mukana dena bwana kuti mukabachita parliament ine nzikapempheretsa mene momo zikalakhala ize kwa mofera zofera kwa ineyo koma nduna aliyesa lenkhawa abuza makana unduna nduna makana mbachita mantha abuza unduna ngokubatsani mmakana ndimachita mantha ndithu ndati achabwino ndiye basi no kamuzoja kuti ngati uti udzivutika ngati ufuna kuti udzindifunsa kuti uyendesa banje ministry yako udzibwera ma offices open ndati achabwino bwana muzindithakata ndiye naperekaso chokanira china ndali nanga inu machita misonkhano bwana Saturday ndiye mafuna nduna zanu zonse mbute nazo limodzi nanga ineyo nditakhala kuti ndalephera kupita nalo ku msonkhano simdzaleso chipongwe ndankochalichi ukapemphera ndiye kuti ife boma lathu likufuna ndaufula chipembedzo aliyense akhale nomwayi opemphera iweyo udzipita chalichi kulasade palibe vuto ya koma ukana kuti iwe upita chalichi iweyo udzitenga deputy wako wachiwiri wako aziyenda ndi ineyo koma masuku ena onsewa tiziyenda limodzi ndiye ndaona kuti zokanira zanga zonse zimene makanira zalephereka ndiye ndamuzira bwana ndalola ine ntchito ndigwira zikamandivuta muzindithandiza ndiye nzona likamuza anandithandizadi kwambiri munapanga save ngati minister kwa zaka zingati kwa nthawi sidakhalitse iyi anatisankheni kubapeto ino mnali nduna yo ili kampeni yofuna chipali azipani zambiri ili moto ndiye mpamina malowa ine nakhala 2 years okha basi nduna yomaliza yakamuzu ndineyo maboma ang'ono ndineyo ndithu sinakhalitse 2 years tapeza akuti unduna nali bwanji nduna lobwino kwa basi ndipo kamuzu amba ndikota kwambiri kwambiri tu wale wanu ndikamuzu nalo kwambiri tu ifuka ni makhozo anatulutsa ine kunja makachita misonkhano kangapo maiko ena mnthawi ochepa ngati imene yoyo 2 years kwa chifukwa ino muganiza chifukwa chani kuti mwina kamuzu chifukwa muonera kuti kamuzu anamba kuonani madera osiyana-siyana ukapita kwa kwakuti mpaka nanakwitana ndi kumaliro bale wake exactly inu muganiza nena kuti chifukwa chani mwina ine ndikuganiza kuti ndi mulungu basi
ine undunawo umene anandipatsawo andipatsa ni Mulungu chifukwa sinachite kampeni ayi kapena napempha kapena nali wandale ayi koma ndithu kamuzu yekha kungondiyitana kundipatsa ine unduna wa maboma ang'ono ndipo ndi madzoti ndi Mulungu anandipatsa. So pano koma ndi chidwi kwambiri abusa. Abusa mukuti muli zaka 94. Yes. Koma pamene ambira kucheza mukuja palibe pamene mukuone kunena kuti matsamu kapena mapoponya. Mukufuna kusoma chinthuchi. Ka basi. Tatifuna kuzani za moyo wanu. Ayi. Chisisi chanu kuti mufike zaka zonse zikufika pano 94 years koma pamene mukuoneka kuti yayi kulibe ndi mphamvu. Chisisi chanu ndi chotani pamene? Ayi ndithu mwana wanga ine ndithu zonadi ndikuthokoza Mulungu wandipatsa thanzi bwino. Sichita nthawi zoti sindidwala iyayi ndibadwala kamodzi. Ndiye chinsinsi changa ndithu nchakuti munthu ne ndimakonda zogwiragwira. Chifukwa munthu ukakalamba munthu usangokhala pa mpando kudikira kuti ufe iyayi. Kudikira kuti ufe? Kungokhala pa mpando basi kuti ayi ndine nkulu basi ino ndakula iyayi. Be active. Gwira ntchito. Monga ine ndimapita kumunda. Malima ino yabusa. Muno bwino kulima. Kulima ndithu. Bwino. Muleka chino malimaso. Ndalimaso muno kulima. Ndiye basi tubidi makhala nthawi zonse ligwira ntchito. Komanso ukhalenso ndi nthawi yopuma. Osangogwira ukhala nthawi zonse mangogwira ntchito. Iya ukhala ndi nthawi yopuma. Monga ine for example ndikagwira ntchito basi ndithu ndikadya kusamba ndimapita kugona for about 2 hours kupumula. Ndiye zimenezo zakudyanso uzionetsesa zakudya kuti zimenezo kuti muli ma protein kuli ma vitamin mkaka ndi chakudya chopambana kwambiri mkaka. Wofunika kwambiri koma sindilephera mkaka ukhalapo mfupi ya kumwa mkaka. Ndiye ndithu mmene ndakhalira ine chinsinsi change ndi chimene chocho. Mulungu ndisungadi bwino kwambiri ndi mphamvu zanga ndimayenda bwino kwambiri sindivutika ndi ndolo ayi ndimayenda bwino. Muli kutikambe za banja la msopano. Chabwino. Ndi ananga. Anawa Mulungu anatipatsa ana 9 koma no imfayi idatenga ana 4. Akulu kale nditha pa ntchito. Ndiye tasandiana 5. Anyamata awa alipo 3 ndiye atatu azimaiso 2 zimodzi ngati 5. Ndiye banja langa lino tizidzukulu 15 ndiye ndithu za banja langa ndiye tikufuna anyamata ndi asungwana akayendekhedwe labwino tikuwafunanso azibusa mafuna abwino. Ine ngatanga fune wina undichitira foni ndi foni ya WhatsApp. Kodi muli pa WhatsApp usabusa? Ndi WhatsApp tine. Kodi mapanga nawo zimenezi ndithu? Ndi mapanga ma message kutumiza bwino kutumiza bwino pa WhatsApp. Pa WhatsApp. Kanzu kulankhula ndi wina waje ni malankhula ati 94 years. Muli pa WhatsApp abusa? Ndi WhatsApp. Ndiye natakhala kuti mnafuna ubezi ngati pa WhatsApp. Ndi apa sa phone number ya pa WhatsApp. Ndi 0 9 2 4 2 9 2 0 2 kumapetuko 1. Imene ndiye phone number ya pa WhatsApp. Tsopano phone inayi ndiye 08 isili pa WhatsApp imene yo 0 6 2 kumapetuko 219. Tamaliza motero programu yathu yapaderadera pamene timacheza ndi abusa opuma Ajime Alfred Ziyenda omwe ali ndi zaka 94. Sindikusoweka kunena kuti ndionjezere chifukwa akamba zambiri. Koma mwanjira yapadera ndimafuna ndithokoze anthu angapo amene athandiza programu iyi kunena kuti ikhale yopambana. Tithokoze kwambiri abusa Victor Khaula, tithokoze kwambiri Mr. Rogers Makuluni, tithokoze kwambiri Alamu Muhone komanso Baulen Vumbwe chifukwa cha support yopambana imene mwatipatsa kunena kuti programu iyi itheke. Komanso ndithokoze kwambiri anzanga kuchokera kuno ku Hope Channel amene tagwira nawo ntchito limodzi kuti programu iyi ikhale imene yaonekeramo. Ndithokoze kwambiri Masa Chilipa pa kamera
komanso Helen Luwayo, osayiwala Peter Mwanga amene anatiperekeza kuno kumwanza. Ndikufuneni tsiku lopambana, pitirizani kuonera kanema wanu wa Hope Channel Malawi komanso kumvetsera liwu la chiyembekezo. Ine dzina langa ndi Kingsley Munyopowa.